Bayangkan sebuah negara yang tak memiliki laut, tapi dipenuhi lembah. Sebuah negara yang terletak tepat di jantung Eropa, dikelilingi oleh Jerman, Polandia, Austria, dan Slovakia. Dia adalah Republik Ceko, sebuah tempat di mana sejarah dan alam berdampingan dengan damai. Ibu kotanya bernama Praha, kota yang nyaris seperti lukisan hidup. Jalan berbatu, menara gotik, dan jembatan tua yang membentang di atas sungai Vltava. Tapi Ceko bukan hanya Praha. Ia adalah simfoni dari desa-desa hijau, kota industri, ladang anggur, dan hutan gelap yang menyimpan legenda tua. Hari ini kita akan menyelami lebih dalam mengenai Republik Ceko, dari bentuk tanahnya, hutannya, hingga denyut hidup masyarakatnya. Negeri tanpa laut, tapi penuh dengan cerita. Republik Ceko berada di jantung Eropa Tengah. Tidak punya garis pantai, tapi dikelilingi oleh 4 raksasa Eropa. Jerman di barat dan utara, Polandia di utara, Austria di selatan, dan Slovakia di timur. Negara ini tidak luas, sekitar sepertiga dari luas Pulau Jawa. Tapi di dalamnya tersimpan bentang alam yang memanjakan mata. Secara topografi, wilayah barat Ceko didominasi oleh dataran tinggi dan perbukitan. Pegunungan Karkonosze yang merupakan bagian dari Sudeten membentuk batas utara sekaligus penghubung geografis dengan Polandia, menjadi tempat bernaungnya titik tertinggi dari negara ini, yaitu Gunung Śnieżka dengan ketinggian 1603 mdpl. Śnieżka sendiri memiliki makna yang bersalju. Meski tidak terlalu tinggi menurut standar Alpen, Śnieżka punya aura khas. Anginnya tajam, kabutnya sering turun perlahan, dan di musim dingin seluruh lerengnya seperti diselimuti sutra putih. Banyak orang mendaki Śnieżka bukan untuk menguji fisik, tapi untuk merasakan keheningan yang sangat murni. Di puncaknya ada observatorium cuaca dan kapel kecil bergaya barok yang seolah-olah menjaga ketenangan langit dan daratan di bawahnya. Ada juga dataran Bohemia, tempat sungai-sungai besar seperti Elbe dan Vltava mengalir tenang melintasi kota-kota bersejarah. Bagi orang Ceko, sungai adalah bagian dari jiwa mereka. Tak punya laut, tapi mereka punya arus air yang membawa ketenangan. Selain sungai besarnya, negara ini juga memiliki sejumlah danau dan waduk alami maupun buatan yang indah dan vital. Danau Lipno contohnya. Ia adalah danau buatan terbesar di negara ini. Terletak di daerah bernama Šumava. Tempat ini dijuluki lautnya Ceko karena luasnya dan menjadi tempat favorit untuk berenang, kayak, dan memancing di musim panas atau seluncur es saat musim dingin. Danau lainnya Černé jezero atau Danau Hitam. Ia adalah danau alami terbesar di wilayah ini.
terletak di kawasan pegunungan Sumatra dekat perbatasan Jerman. Danau ini gelap dan terang, dikelilingi hutan cemara tua, nyaris seperti lukisan romantik. Meski tidak memiliki laut, Ceko tidak pernah kekurangan air. Hutan, bukit, dan lembah yang dijaga. Republik Ceko adalah negara dengan hutan yang luas. Sekitar sepertiga wilayahnya masih berupa hutan. Di musim panas, hutan-hutan ini tampak hijau dan segar. Dan di musim gugur, mereka berubah menjadi lautan berwarna emas dan merah tua. Indah sekali. Sumatra National Park atau Taman Nasional Sumatra adalah lembah sunyi di wilayah selatan dari negara ini. Terletak di perbatasan antara Republik Ceko dengan Austria dan Jerman, membentuk bagian dari Greenbelt Eropa, sebuah koridor ekologis lintas negara yang menyatukan lanskap alami tanpa batas politik. Dengan luas lebih dari 680 km persegi, atau kurang lebih sekitar 3 kalinya luas kota Bekasi, Sumatra adalah taman nasional terbesar di Republik Ceko. Beberapa hal yang dapat ditemui di kawasan ini seperti hutan cemara, danau-danau glasial seperti Černé jezero dan Čertovo jezero, rawa gambut yang sudah terbentuk sejak zaman es, dan satwa liar langka seperti lynx eurasia, burung elang ular, dan kucing liar Eropa. Udara di Sumatra bersih dan tipis. Langitnya luas dan suara yang terdengar hanyalah desir angin dan gemercik aliran kecil yang menyelinap di antara semak. Banyak area di dalamnya bahkan dilarang untuk dikunjungi bebas, demi menjaga ekosistemnya tetap utuh. Selain kawasan liar yang luas, Ceko juga terkenal akan persebaran taman kota yang merata dan terawat. Bahkan di kota-kota seperti Praha, Brno, atau Ostrava, ruang hijau selalu menjadi bagian penting dari tata ruang kota. Sebagai contoh, Letna Park di Praha menawarkan pemandangan kota dari ketinggian dan menjadi tempat warga untuk bersantai, membaca, bersepeda, atau sekedar minum kopi di udara terbuka. Ada juga Luzanki Park di Brno, adalah salah satu taman kota tertua dan tercantik di Moravia, dengan pepohonan berusia ratusan tahun. Di kota-kota kecil, taman kota hadir sebagai pusat komunitas, tempat bermain anak, pasar mingguan, hingga pertunjukan musik kecil. Jika di total, ada ribuan taman kota dan ruang hijau di seluruh Republik Ceko, dan sebagian besar dapat diakses bebas, bersih, dan terawat. Ini mencerminkan di mana masyarakatnya memiliki kedekatan dengan alam dan menghargai ketenangan lebih dari kemewahan. Seperti banyak negara lain, Ceko juga menghadapi tantangan berupa perubahan iklim yang membuat musim kering menjadi lebih panjang, tekanan pariwisata di area sensitif, dan kebutuhan energi di sektor industri. Namun yang menarik, kesadaran ekologis masyarakat negara ini cukup tinggi. Banyak anak muda yang memilih gaya hidup berkelanjutan. Komunitas lokal aktif membersihkan jalur alam, dan penggunaan transportasi publik serta sepeda menjadi sangat umum. Masyarakat tenang, berpendidikan, dan berbudaya. Ketika kita bicara tentang budaya, mungkin yang ada di kepala akan tertuju kepada karya dan seni. Tapi ada tambahan bagi masyarakat negara ini.
yaitu meminum bir. Konsumsi bir per kapita di Ceko adalah salah satu yang tertinggi di dunia. Tapi bukan semata untuk mabuk, melainkan bagian dari budaya sosial. Minum bir sambil berdiskusi tentang filsafat, politik, atau sepak bola lokal. Hasilnya muncul pemikiran kritis. Republik Ceko memiliki tingkat melek huruf atau literasi hampir 100%. Ini menunjukkan bahwa hampir seluruh penduduk dewasa bisa membaca dan menulis dengan baik. Ini bukan statistik, ini cermin dari tradisi intelektual yang panjang. Sejak zaman Kekaisaran Austro-Hungaria, wilayah Bohemia dan Moravia sudah dikenal sebagai pusat pendidikan dan sains. Hingga kini, pendidikan dasar dan menengah di Ceko bersifat wajib dan gratis, dengan banyak sekolah yang mengajarkan lebih dari satu bahasa asing. Tak heran, universitas-universitas di Ceko, seperti Charles University di Praha yang didirikan pada tahun 1348, masih menjadi simbol kebanggaan nasional. Buku adalah teman, bukan barang mewah yang sulit didapat. Budaya di Ceko bukan hanya warisan masa lalu, ia terus hidup dan berkembang. Beberapa hasil kebudayaan yang mencolok, seperti sastra dan puisi. Nama-nama besar diantaranya adalah Franz Kafka, yang lahir di Praha, atau penyair Karel Hynek. Arsitektur dan kerajinan juga tak kalah menarik. Kota-kota tua seperti Český Krumlov dan Telik memperlihatkan keindahan gaya gotik, renaissance, dan barok. Sementara itu, kristal Bohemia dan keramik tangan dari Moravia adalah salah satu kerajinan yang merupakan simbol seni yang terlahir dari ketelitian dan rasa. Pusat sejarah, budaya, dan ekonomi. Negara ini mungkin tidak begitu luas, tapi ia bagaikan permadani kecil yang ditenun dengan berbagai rajutan warna. Setiap wilayahnya menyimpan fungsi identitas dan pesona yang berbeda. Dimulai dari Praha, ibu kota sekaligus kota terbesar, merupakan perpaduan sempurna antara masa lalu dan masa kini. Di sini berdiri Kastil Praha, kompleks kastil kuno terbesar di dunia. Dan di bawahnya jembatan Charles, tempat seniman jalanan dan musisi menyambut sore. Tempat lainnya yang tak kalah memanjakan mata, seperti Old Town Square, dengan jam astronominya yang merepresentasikan posisi matahari dan bulan. Dan Museum Kafka untuk menyelami jiwa sastra dari kota ini. Ia juga menjadi pusat pemerintahan, ekonomi, dan pendidikan, dengan kampus-kampus ternama dan perusahaan teknologi yang tumbuh pesat. Di tenggara, ada Brno, ibu kota wilayah untuk Moravia Selatan. Brno adalah kota universitas, tempat ribuan mahasiswa lokal dan internasional menimba ilmu setiap tahun. Bukan hanya sekolah-sekolah yang dapat ditemui, ada juga Villa Tugendhat, karya arsitektur modernis yang masuk warisan dunia, dan Benteng Spielberg, bekas penjara politik dan simbol sejarah perlawanan. Di selatan Bohemia, ada kota kecil bernama Český Krumlov. Kota ini sering disebut sebagai Praha dalam miniatur, dengan kastel yang megah, gang batu yang sempit, dan bangunan berwarna pastel yang mengelilingi sungai. Tempat ini nyaris seperti lukisan, atau bahkan set film. Di barat, ada Karlovy Vary. Di sini kita bisa menemukan pemandian air panas dan arsitektur Belle Époque yang megah. Dikenal sejak abad 18 sebagai tempat untuk beristirahat para kaum bangsawan. Kota ini masih menyajikan suasana elegan, lengkap dengan air mineral hangat yang bisa diminum dari cangkir-cangkir porselen kecil. Di timur laut, ada Ostrava, yang dulu dikenal sebagai jantung industri batubara dan baja. Tapi kini, Ostrava telah bertransformasi menjadi kota budaya dan kreatif. Setiap sudut
Republik Ceko punya cerita yang bisa dirasakan, baik lewat mata, lidah, kaki maupun hati. Negeri ini membuktikan bahwa kekayaan budaya dan geografi tidak harus datang dari ukuran atau kuasa, tapi dari perhatian dan penghargaan pada detail kehidupan sehari-hari. Ceko bukanlah negara yang besar, tapi ia adalah negara yang menjaga ritme alam dan budayanya. Tidak terburu-buru, tidak gaduh, tapi elegan dan damai. Negeri yang tahu cara hidup selaras dengan waktu, dan mungkin kita bisa belajar sesuatu dari itu.